Ngaˬ haꞈ jaˇ sheˍ, haꞈ viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ hk'aˬ lo choˬ lo chehˇ laˇ sheˍ. A nyi, a viˉ a naˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a, g'a paw tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ lawn ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a nyi shiˍ chehˇ leh, a miˇ teˇ nyi nyi a shaˉ lo a te leh, haˍ pa chi geh haˍ hk'aˬ gaˇ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e shehˍ pa taw ve COVID-19, COVID-19 ve chi ve ha, a naˍ chi pa taw leh, kanˉ te teˇ hpaˍ liˇ kanˉ maˇ te, huˉ ve sheˍ teˇ hpaˍ ha pa taw leh chi chehˇ liˇ cawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te awˬ yanˇ chi ve ha awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e maˇ caˇ maˇ k'oˆ a. Hk'e te nyi heˉ teˇ g'aˇ le le a shiˍ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, a naˍ na ve chi ve awˬ teˇ kaˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ zuhˆ k'ai chehˇ pa taw leh, awˬ ma lehˬ shiˍ chehˇ tuˬ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo nyi heˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le a yeˇ chi hk'e awˬ bon iˍ hkawˇ a shiˍ yaˇ-oˬ. Hk'aw hk'e le oˇ ve, a nyi pu la peu shiˍ awˬ hk'aw lo bon maˇ geh liˇ teˇ haˍ pa, hpaˇ nyi haˍ pa hk'e taw gaˇ ve chi shiˍ yaˇ-oˬ mehˍ. Hk'e liˇ nyi heˉ teˇ hpaˍ yehˬ lo chehˇ laˬ liˇ a, G'uiˬsha haꞈ sheˍ, G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ, awˬ g'aˇ maˍ nuˇ leh te chi shiˍ g'a mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Awˬ ha hk'aw liˇ te te laˬ g'a mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hkawˇ kaꞈ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ, liꞈ hpu g'aw leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ sheˍ, hk'aˬ lo chehˇ liˇ yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ sheˍ g'a mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Ha lehˬ jaˇ, ha lehˬ jaˇ, G'uiˬsha bon naˇ ve, G'uiˬsha bon naˇ ve. Hk'e shehˍ pa taw leh, ngaˬ liˇ a, a meh teˇ geh shaˍ ma teˇ shiˉ hpaˍ te leh choˬ lo hk'a gaˇ ve teˇ nyi le le a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ leh bon lawˬ chehˇ sheˍ mehˍ. A nyi heˉ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo choˬ lo chehˇ laˬ sheˍ, miˬguiˬ hkawˇ lo hk'aˬ lo choˬ lo chehˇ laˬ sheˍ teˇ hpaˍ awˬ pon telephone hk'aw, Facebook hk'aw, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ hpehꞈ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Teˇ nyi le le a, bon liˇ lawˬ hpehꞈ chehˇ shiˍ teˇ nyi le le a. Aˬ htoꞈ pa taw leh oˇ ve bon lawˬ sheˍ a yiˇ yiˍ jaˇ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ haꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ tawˍ taˍ g'aˇ tuˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ sheˍ awˬ ha awˬ haiˬ teˇ hpaˍ tawˍ taˍ g'aˇ tuˬ g'awˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ chi teˇ maˇ a yiˇ yiˍ jaˇ shiˍ yaˇ mehˍ. Hk'e shehˍ pa taw leh haꞈ shiˍ a ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ awˬ to le a, nyi heˉ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le a haꞈ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le a, dawˇ nawˇ leh bon lawˬ hpehꞈ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ yaˇ maˇ heˆ sheˍ, mvuhˇ hpiˇ zuhꞈ leh te liˇ bon lawˬ chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. A nyi heˉ a viˉ a naˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hkawˇ lo mvuhˇ ma awˬ tcuhˍ miˬ ma awˬ hpawˇ lo chaw chehˇ sheˍ chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Jawˇmawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liˇ bon lawˬ ve chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Naˆ mawˇ teˇ hpaˍ taˍ luˬ taˍ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liˇ bon lawˬ ve chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Haꞈ shiˍ ve teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi yaˇ nyi a shaꞈ miˬguiˬ hkawˇ lo a nyi gawˬ leh g'a chehˇ tuˬ a, ตำรวจ leh ทหาร ตำรวจ leh ทหาร teˇ hpaˍ leh ตำรวจ teˇ hpaˍ leh jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, naˆ mawˇ teˇ hpaˍ hk'a nehˬ maˇ cawˬ leh hk'a nehˬ bon maˇ lawˬ piˇ leh nyi heˉ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ hk'a nehˬ maˇ cawˬ ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ law mehˍ. Naˆ mawˇ teˇ hpaˍ a nyi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ gu sheˍ. ตำรวจ teˇ hpaˍ a nyi miˬguiˬ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, venˇ awˬ hk'aw lo shu sha sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ maˇ la shu sha piˇ tuˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ sheˍ lehˬ, chaw hk'awˇ chaw naˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tawˆ ve chaw hk'awˇ chaw naˉ teˇ hpaˍ haꞈ jawˇ maˍ piˇ tuˬ, ตำรวจ teˇ loˍ jaˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Nyi heˉ k'oˍ liˇ bon lawˬ piˇ tuˬ loˍ shiˍ yaˇ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ liˇ dawˇ nawˇ leh, ทหาร teˇ hpaˍ liˇ ทหาร teˇ hpaˍ liˇ na lo mvuhˇ miˬ tcuhˉ lo hkeh chehˇ leh ทหารเรือ teˇ hpaˍ, hk'e te ทหารอากาศ teˇ hpaˍ lo a, ทหารบก teˇ hpaˍ cawˇ bawˇ shiˍ yaˇ-oˬ. A laˇ ngaˇ moˍ, a laˇ ngaˇ moˍ hk'oˆ moˍ hk'aw cawˇ yaˇ ทหาร teˇ hpaˍ liˇ, i chawˇ i ve awˬ meh maˇ shuˍ daꞈ hk'e maˇ hk'awˇ mvuhˇ miˬ haꞈ hk'a nehˬ haˆ shaˍ chehˇ shaˍ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ miˬ te mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo leh hk'a nehˬ kanˉ te shiˍ yaˇ ve hk'e te yaˇ. Hk'e te pa taw a nyi gawˬ leh g'a chehˇ shiˍ yaˇ mehˍ. Hk'e te ve teˇ hpaˍ liˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ. Aˬ htoꞈ te leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ le ve, yaˇ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo bon lawˬ sheˍ haꞈ tanˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Haꞈ shiˍ maˇ pa-oˬ. A shiˉ awˬ chawˇ saˍ laˍ, a bon shiˍ yawˇ g'aw laˬ sheˍ. Chi ve liꞈ hpu chi hk'aw lo a nyi dawˇ maw e teˇ yanˇ htaˇ, bon lawˬ sheˍ a yiˇ iˍ jaˇ shiˍ g'a mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Lehˬ, mehˬ tsuhˇ ma leh dawˇ leh a nyi hkawehˇ teˇ g'aˇ te taˇ te. Awˬ tsuhˇ laˬ leh dawˇ a nyi hkawehˇ teˇ g'aˇ te te. Lehˬ, Chaw mawˇ e teˇ g'aˇ htaˇ nyi ma shiˍ htaˇ shu a hkawehˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ hkawehˇ te gaˇ te leh taˇ te. Chaw haˍ chaw g'awˇ chaw paw chaw sha leh chaw i chaw iˍ teˇ hpaˍ leh hkawehˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ taˇ te. A nyi, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ maˇ loˍ shiˍ yaˇ nyi, a yiˇ jaˇ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e te haꞈ mawˬ shiˍ yaˇ-oˬ. Haˉ shiˍ ve teˇ hpaˍ, hkawehˇ te leh chi hk'e te iˍ leh a yiˇ shiˍ le ve, venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ shiˍ mehˍ tsuhˇ ma hk'e leh suh jehˇ shiˍ hpaˇ chi miˬ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ Yeˍsuˆ yuˬ leh tawˇ pa haˉ te maˍ shiˍ yaˇ nyi, g'a shiˍ chehˇ shiˍ yaˇ. Hk'e te pa taw hkawehˇ hkeh k'oˆ maˍ shiˍ shiˍ le, Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo mehˍ tsuhˇ ma chi lehˬ hkawehˇ hkeh te le, yawˇ hk'aˬ htaˇ le nyi ma maˇ luˬ. Nyi ma maˇ luˬ shiˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ ve leh, yawˇ bon haˉ ceˬ lo gaˬ law ve shiˍ yaˇ yawˇ haꞈ. Yawˇ loˍ jaˇ shiˍ awˬ ceuˬ cawˬ shiˍ pa taw leh, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ naˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha haꞈ yonˍ shiˍ chaw teˇ hpaˍ haˉ ceˬ lo k'oˆ ve leh bon gaˬ law ve shiˍ yaˇ yawˇ awˬ pon. Aˬ htoꞈ awˬ pon law sheˍ le. Canˇ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, canˇ paˍ teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ haꞈ hkawehˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ, hkawehˇ te gaˇ te, yawˇ haꞈ taˍ neh sheˍ. Yawˇ mawˇ teˇ hpaˍ luˬ heˍ caˇ sheˍ, luˬ caˇ sheˍ, naˍ taweh naˍ tanˇ te sheˍ. Chi teˇ hpaˍ g'a mawˇ sheˍ pa mehˍ tsuhˇ ma chi yawˇ dawˇ nyi ma hk'aw, nyi ma hk'aw lo hkawehˇ hkeh le G'uiˬsha g'aˇ va shiˍ yaˇ, G'uiˬsha lehˬ teˇ ceuˬ leh te g'a ve taw leh yawˇ nyi ma maˇ luˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ leh bon gaˬ law leh bon haˉ ceˬ lo law ve ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Hk'e te ve, suh jehˇ shehˍ hpaˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ceh. Hk'e te ve, chaw maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hkawehˇ hkeh le ve, yawˇ haꞈ shu sha sheˍ. Hk'e te sheˍ pa taw leh, yawˇ haꞈ gaˬ viˇ gaˇ sheˍ pa taw leh, jawˇmawˇ haꞈ lo, oˇ saˍ laˍ ma taw shiˍ la yoˬ teˇ hk'e le, lo hk'aw lo chi sheˍ yawˇ, OK, awˬ vuiˬ jaˇ. Hkawehˇ hkeh te le g'euˆ ve, mehˍ tsuhˇ ma chi ve lehˬ, mehˍ tsuhˇ ma chi ve yawˇ ve awˬ chawˇ k'oˆ leh bon haˉ ceˬ lo law ve sheˍ pa taw leh, maˍ jehˇ jehˇ leh G'uiˬsha haꞈ hk'aˬ lehˬ chiˇ mvuh leh law sheˍ awˬ hk'aw lo, suh jehˇ shehˍ hpaˇ chi hkawehˇ hkeh te le, bon liˇ law viˉ nawˬ maˇ maw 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 e k'ai leh suh jehˇ shehˍ hpaˇ chi caꞈ k'oˆ ve ceh, ngaˬ ve ปัญหา chi g'a kehˬ hk'aiˍ law. Awˬ bon te leh chaw ngaˬ haꞈ hkawehˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ te chehˇ, ngaˬ ve canˇ paˍ chi ve ngaˬ haꞈ hkawehˇ te gaˇ te hkawehˇ k'oˆ gaˇ k'oˆ leh la te chehˇ sheˍ chi ve haꞈ awˬ bon te leh, hteˇ shiˍ cawˇ shiˍ awˬ hk'aw lo caꞈ k'oˆ maˍ piˇ-oˆ. Hteˇ shiˍ cawˇ shiˍ awˬ ceuˬ kanˉ haꞈ hk'a, yehˬ heh ngaˬ haꞈ maˇ la shu sha piˇ tuˬ, ngaˬ haꞈ maˇ la taˍ neh tuˬ, ngaˬ ve miˇ nyi haꞈ hkawehˇ te gaˇ te maˇ la te tuˬ, ngaˬ haꞈ maˇ la shu sha tuˬ, awˬ bon te leh nawˬ a ceh kanˉ chi kehˬ hk'aiˍ leh k'o, maˇ maw maˇ maw jawˇmawˇ chaw kaꞈ leh caꞈ k'oˆ ve ceh mehˍ tsuhˇ ma chi ve, maˇ maw maˇ maw kaꞈ leh caꞈ k'oˆ ve ceh suh jehˇ shehˍ hpaˇ chi ve haꞈ leh, suh jehˇ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ chi ve haꞈ. Hk'e te yiˬ k'oˆ yiˬ k'oˆ yawˇ pa naꞈ, teˇ chi leh maˇ te viˉ, mehˍ tsuhˇ ma hkawˇ leh maˇ naꞈ. Hk'e le mehˍ tsuhˇ ma chi ve awˬ hkawehˇ hkeh le, yawˇ G'uiˬsha haꞈ yonˍ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ sheˍ awˬ g'aˇ maˍ nuˇ. Awˬ g'aˇ maˍ nuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ ve leh bon gaˬ law viˉ sheˍ yaˇ haˉ ceuˬ lo, yawˇ awˬ to liˇ hk'e bon law sheˍ yaˇ hk'e leh, mehˆ g'iˇ yaˇ leh hk'e leh law sheˍ yaˇ. Hkiˬ suhˉ tehꞈ mehˆ g'iˇ yaˇ leh bon law sheˍ, yawˇ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh bon gaˬ law sheˍ yaˇ. Hk'e sheˍ pa taw leh haꞈ sheˍ maˇ pa, bon law sheˍ pa taw leh hk'e te law sheˍ pa taw leh teˇ nyi gaˇ leh, jawˇmawˇ chi te dawˇ laˬ ce. Aˬ htoꞈ te le ve, ngaˬ G'uiˬsha liˇ maˬ yawˇ maˇ yaꞈ. G'uiˬsha hkawˇ liˇ maˇ na, G'uiˬsha liˇ maˬ k'awꞈ hk'e te, mehˬ tsuhˇ maˬ chi liˇ maˬ yawˇ maˇ yaꞈ le. Ngaˬ teꞈ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hkehˍ hpehꞈ chehˇ leh ngaˬ hkehˍ dawˇ leh hkehˍ teꞈ chehˇ leh, kanˉ chi ve ngaˬ maˇ kehˬ hk'aiˉ ve lehˬ ngaˬ nyi ma ha leh kiˇ maˇ cawˬ. Ngaˬ hpehꞈ haˍ jaˇ hkanˍ haˍ jaˇ leh, aˬ htoꞈ te le ve, mehˬ tsuhˇ maˬ teꞈ htawˇ teꞈ htawˇ ngaˬ ha la k'oˆ, Teˇ htawˇ htawˇ ngaˬ laꞈ k'oˆ ngaˬ laꞈ shu shaꞈ jaˇ. Hk'e sheˍ pa taw leh, kanˉ chi ve ngaˬ tehꞈ hk'aiˍ piˇ hoꞈ. Hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, chaw haiˇ teˇ hpaˍ kuˇ leh, mehˬ tsuhˇ maˬ ve caˇ paˍ teˇ hpaˍ kuˇ leh, kanˉ chi hpaˍ kehˬ hk'aiˍ piˇ hoꞈ, haˍ hk'aˬ piˇ hoꞈ k'oˆ leh yawˇ dawˇ tawˆ leh, dawˇ cheˇ leh kuˇ leh, haˍ hk'aˬ piˇ sheˍ awˬ ceˇ. Kanˉ chi ve jehˬ hk'aˬ piˇ sheˍ awˬ ceˇ, ปัญหา chi kehˬ hk'aiˍ piˇ sheˍ yaˇ ceˇ, mehˬ tsuhˇ maˬ ve ปัญหา suhˍ jehˇ shehˍ hpaˇ, chaw ve teˇ hpaˍ kuˇ leh, chaw ve teˇ hpaˍ kuˇ leh ปัญหา chi kehˬ hk'aiˍ piˇ awˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ pa taw le. Aˬ htoꞈ pa taw suhˍ jehˇ shehˍ hpaˇ chi yawˇ nyi ma dawˇ hpawˇ leh chi hk'e te leh ปัญหา chi mehˬ tsuhˇ maˬ haꞈ laꞈ shu shaꞈ chehˇ, mehˬ tsuhˇ maˬ ve caˇ paˍ haꞈ kehˬ hk'aiˍ piˇ sheˍ le. Aˬ htoꞈ pa taw leh kehˬ hk'aiˍ laˇ sheˍ le. Naˍ baˬ teˇ maˬ, mehˬ tsuhˇ maˬ G'uiˬsha hk'e le yonˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ maˇ shaˉ. Yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ le hk'e kuˇ leh bon lawˬ sheˍ maˇ shaˉ sheˍ pa taw leh, jawˇmawˇ nyi ma hk'aw lo le dawˇ pawˍ viˇ sheˍ pa taw yawˇ chehˇ maˇ g'a hpehꞈ sheˍ yaˇ. Yawˇ chehˇ maˇ g'a hpehꞈ sheˍ a htoꞈ te lo e. Yawˇ maˇ maw maw e ca tawˇ lawˇ hk'awꞈ, maˇ maw maw e ca lawˇ hk'awꞈ sheˍ a suhˍ jehˇ shehˍ hpaˇ chi ngaˬ ve kanˉ chi g'a jehˇ hk'aˬ lawˇ. Caˇ paˍ chi ngaˬ laꞈ shu shaꞈ jaˇ leh ngaˬ ve caˇ paˍ chi ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw ngaˬ laꞈ shu shaꞈ jaˇ leh chi ve kehˬ hk'aiˍ lawˇ k'oˆ leh, yiˇ ceˬ kuˉ yiˇ ceˬ kuˉ G'uiˬsha geh le bon lawˬ, G'uiˬsha geh le bon lawˬ. Mvuhˇ hk'e te pa taw G'uiˬsha haꞈ k'aˉ sheˍ pa taw leh, jawˇmawˇ haꞈ dawˇ pawˍ viˇ sheˍ pa taw leh, jawˇmawˇ le kanˉ chi maˇ kehˬ hk'aiˍ leh yawˇ chehˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ sheˍ a htoꞈ te lo e. Yawˇ nyi ma hpehꞈ haˍ jaˇ hkanˍ haˍ jaˇ. Kanˉ chi maˇ kehˬ hk'aiˍ ceh leh ve, teˇ htawˇ teˇ htawˇ mehˬ tsuhˇ maˬ yawˇ la leh shu shaꞈ tuˬ, teˇ htawˇ teˇ htawˇ yawˇ chehˇ la hpu tuˬ, chi hk'e pehꞈ yawˇ chi ve hpehꞈ haˍ jaˇ sheˍ pa taw leh, kanˉ chi ve teˇ g'aˇ kehˬ hk'aiˍ hk'a piˇ a sheˍ yaˇ oˬ. Kehˬ hk'aiˍ hk'a piˇ a sheˍ pa taw mehˬ tsuhˇ maˬ chi ve yawˇ ha lehˬ ve sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ ha lehˬ dawˇ sha sheˍ g'a ve sheˍ yaˇ oˬ. Taˍ leh mvuhˇ teˇ nyi te leh k'ai shiˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo, yawˇ ve caˇ paˍ teˇ hpaˍ le yawˇ haꞈ laꞈ shu shaꞈ maˇ piˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ chaw maˇ daꞈ sheˍ teˇ hpaˍ, chaw hk'awˇ chaw naˉ teˇ hpaˍ le la leh yawˇ haꞈ naˍ tawˆ e naˍ tanˉ te, naˍ tawˆ e naˍ tanˉ k'oˆ leh te tuˬ le te maˇ piˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Suhˍ jehˇ shehˍ hpaˇ chi ve yawˇ teˇ g'aˇ kanˉ shaw kehˬ hk'aiˍ leh shaw k'oˆ maˍ piˇ piˇ hpehꞈ pa taw leh, Haˍleˍluˆyaˍ, Haˍleˍluˆyaˍ, Haˍleˍluˆyaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ sheˍ yaˇ oˬ. Mehˬ tsuhˇ maˬ chi ve le yawˇ ha lehˬ tuˬ g'a sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ haꞈ hk'awꞈ ve sheˍ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ lawˇ shehˍ hk'a shuˍ awˬ tehˬ awˬ na hk'awꞈ ve leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha gaˬ ve sheˍ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Haꞈ sheˍ ve naˇ nyi paˍ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ, a meh yaꞈ nyi ve COVID-19, COVID-19 chi ve k'ai chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi G'uiˬsha haꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'e chehˇ ve G'uiˬsha haꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na, a viˉ a nyi ve a viˉ a na haꞈ haꞈ ve, nawˬ bon maˇ lawˬ ve leh chehˇ maˇ hpehꞈ aˬ. A viˉ a na teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon haꞈ bon g'a lawˬ ve sheˍ yaˇ oˬ. A nyi hk'e maˇ dawˇ lawˬ ve, teˇ g'aˇ teˇ mawˇ ve lo chehˇ chehˇ bon lawˬ hk'e te le, G'uiˬsha maˇ na hk'e te hpehˇ g'a le, hk'e te te g'a le, leh hk'e dawˇ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ teˇ kaˬ lo chehˇ ngaˬ teˇ kaˬ lo chehˇ leh bon ca lawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Yawˇ maˇ yonˍ hehˉ, hk'e te a nyi lawˬ ve leh hk'e te G'uiˬsha na le le. Yawˇ le maˇ shiˍ chaw ve le hk'aˬ, teˇ g'aˇ teˇ mawˇ ve lo chehˇ ve a nyi, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ nyi ma le maˇ shiˍ hk'e te lawˬ ve leh hk'e te G'uiˬsha na yuˬ le leh dawˇ sheˍ yaˇ mehˍ chaw maˇ maˇ oˬ. A nyi teˇ g'aˇ teˇ laˇ lo chehˇ sheˍ pa taw leh bon lawˬ ve leh hk'e te G'uiˬsha na yuˬ le, hk'e te G'uiˬsha na g'a le, leh hk'e dawˇ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi teˇ g'aˇ teˇ mawˇ ve lo laˇ suhˉ laˇ shaˉ g'i hkanˍ leh yehˬ k'u le a laˇ laiˬ haˍ chiˇ leh, viˇ jaˇ sheˍ mawˇ miˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ mawˇ miˇ awˬ chehˇ laˬ leh telephone hk'aw leh g'awˇ laˇ leh, bon lawˬ leh bon hkawˇ maˍ g'a sheˍ hk'e te leh hpehˇ g'a le, hk'e te G'uiˬsha na yuˬ g'a le, leh g'a mvuh leh hk'e dawˇ sheˍ ve cawˬ chehˇ tuˬ yaˇ oˬ. Chaw haꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ, haꞈ sheˍ ve teˇ hpaˍ, chi hk'e ve a taˍ dawˇ sheˍ, chi hk'e ve a taˍ dawˇ sheˍ. A nyi ve G'uiˬsha kanˇ paˍ e jaˇ sheˍ, mvuhˇ hpanˍ miˇ hpanˍ, chaw yaˇ maˇ yaˇ, shaˉ hpaˇ laˇ hpaˇ ha hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha chi ve anˇ tuˬ jaˇ awˬ yaw, teˇ te teˇ kaˇ le leh chehˇ sheˍ awˬ yaw, kanˇ paˍ e jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. A nyi miˬguiˬ hkawˇ lo a nyi chaw yaˇ awˬ, teˇ g'aˇ teˇ mawˇ miˇ lo chehˇ sheˍ viˇ jaˇ sheˍ a hk'e ma G'uiˬsha yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ve, yawˇ ngawˬ mawˇ chehˇ teˇ g'aˇ le le haꞈ, miˬguiˬ hkawˇ lo hk'aˬ chehˇ sheˍ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ haꞈ yawˇ shaw shiˍ chehˇ yaˇ hkawˇ hk'e te chehˇ sheˍ. Hk'e sheˍ pa taw leh haꞈ sheˍ a ve a viˉ a na teˇ hpaˍ oˬ, bon lawˬ daꞈ sheˍ chi teˇ maˇ a yiˇ jaˇ mehˍ a nyi. Dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, nawˬ haˆ sheˍ leh haˆ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ leh ce. Yeˍsuˆ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o k'oˆ sheˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'o ve, nawˬ pa nawˬ kiˬ chehˇ sheˍ chaw haˆ, nawˬ e nawˬ pa haˆ, mvuhˇ hkeh leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ hkeh leh maˇ lawˬ ce. Nawˬ pa nawˬ kiˬ chehˇ chaw liˇ haˆ, hk'e te nawˬ ve caˇ paˍ liˇ haˆ, nawˬ ve caˇ paˍ awˬ pon liˇ bon g'a lawˬ viˇ lawˬ, suh fawˉ mehˍ laˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ g'a dawˇ leh bon g'a lawˬ viˇ lawˬ ce. Nawˬ awˬ to g'a haˆ sheˍ hk'a shuˍ a, nawˬ pa nawˬ kiˬ chehˇ chaw liˇ g'a haˆ lawˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ. Hk'e te chi hk'e ve ha tawˇ hkawˇ a dawˇ nawˇ chehˇ ve, a nyi a viˉ a naˍ maˇ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon bon maˇ lawˬ viˇ leh hk'e te chehˇ hpehˇ le, ha sheˍ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ k'oˆ maˍ viˇ leh hk'e te chehˇ hpehˇ le. Ponˬ laˬ htaˇ leh ve, telephone liˇ ngaˬ awˬ hk'aw liˇ bon hkawˇ liˇ maˇ maˍ piˇ jaw, bon hkawˇ liˇ awˬ g'aˇ liˇ maˍ piˇ jaw leh, hk'e liˇ yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve a naˍ naˇ beuˬ, chi ve COVID-19, chi ve haˆ pa taw leh, G'uiˬsha daꞈ jaˇ sheˍ awˬ yanˇ ngaˬ haˆ pehˍ sheˍ pa taw leh, telephone chi hk'aw hk'a leh, nyi g'a leh nyi g'a leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a leh k'oˆ ke leh, G'uiˬsha geh hk'a bon lawˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ, a viˉ a naˍ teˇ g'aˇ le awˬ pon G'uiˬsha ha sha viˇ tuˬ, G'uiˬsha shiˍ k'ai leh ga viˇ tuˬ bon lawˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Bon lawˬ sheˍ chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ yuˬ jaˇ sheˍ, teˇ kiˍ teˇ jawˇ jaˇ sheˍ, teˇ ma hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Bon lawˬ yaꞈ kanˇ paˆ yuˬ jaˇ sheˍ yaˇ. A nyi hk'a leh nyi ma tawˇ hk'a gaˇ hk'e yuˬ leh lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, lawˬ viˇ ceh nyi ma taˇ luˬ, awˬ g'aˇ taˍ nuˇ. A shu mehˬ tsuhˇ ma yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ ve leh, bon haˉ ceh nuˇ g'a lawˬ viˇ sheˍ pa taw leh, suh jehˇ shehˍ hpaˇ leh chehˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ yaˇ, yawˇ maˇ gaˬ viˇ leh, maˇ gaˬ viˇ leh chehˇ maˇ hpehꞈ hpehꞈ yaˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu la leh, k'oˆ maˍ viˇ sheˍ yaˇ pa taw leh, nawˬ gaˬ viˇ-oˬ, gaˬ viˇ-oˬ, gaˬ viˇ-oˬ leh k'oˆ sheˍ pa taw, suh jehˇ shehˍ hpaˇ chi liˇ maˇ gaˬ viˇ leh chehˇ maˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh g'a gaˬ viˇ sheˍ yaˇ. Chi ve yaˇ hk'a hk'a shuˍ yaˇ ha sheˍ ve teˇ hpaˍ, a nyi liˇ dawˇ nawˇ leh a nyi, G'uiˬsha hpaˍ laˬ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a nyi dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve, nawˬ maˇ shiˍ sheˍ chaw liˇ a gaˇ ve, a htoꞈ chaw liˇ a gaˇ ve nawˬ dawˇ nawˇ leh, mvuhˇ ma awˬ tcuhˍ miˬ ma awˬ hpawˇ lo chehˇ chehˇ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ lo, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lo, bon te shiˉ te sheˍ teˇ hpaˍ lo, G'uiˬsha yonˍ sheˍ lo, G'uiˬsha maˇ yonˍ sheˍ lo, a nyi bon g'a lawˬ viˇ leh G'uiˬsha g'a sheh k'ai viˇ lawˬ. Chi hk'e ve hk'a te tuˬ a nyi ve kanˉ, a nyi Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ, a nyi Hkriꞈ yaˇ ve kanˉ. Nawˬ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e nawˬ shiˍ laˬ sheˍ, shiˍ laˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˬ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ a nyi shiˍ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ hk'e a nyi g'a k'oˆ maˍ piˇ lawˬ meh, awˬ g'aˇ g'a piˇ lawˬ meh. Ngaˬ shiˍ jaˇ hawˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ maˇ ca k'oˆ maˍ piˇ-oˬ meh. Neˇ hehˉ bon yehˬ lo hk'e awˬ hawˍ ca leh hk'e leh awˬ hawˍ ca peuˬ, neˇ hehˉ laˇ henˇ teˇ hpaˍ liˇ hpu maˇ pehˍ ve, hpu maˇ kehˬ ve maˇ maˍ hawˇ meh. Neˇ hehˉ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ naꞈ ve hk'e leh, chi hk'e maˇ te ve ngaˬ maˇ maˍ hawˇ meh, chi hk'e maˇ te ve ngaˬ maˇ k'oˆ maˍ hawˇ meh. Leh k'oˆ chehˇ tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Nawˬ shiˍ sheˍ hk'a shuˍ nawˬ maˍ ve-oˬ, pehˇ maˍ ve-oˬ ceˇ. Nawˬ g'a laˬ sheˍ hk'a shuˍ, nawˬ shiˍ laˬ sheˍ hk'a shuˍ, nawˬ pa nawˬ kiˬ nawˬ viˬ nawˬ naˍ awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'e ca pehˇ ve leh hk'e ca k'oˆ maˍ ve-oˬ ceˇ nawˬ. Nawˬ hkawˇ na nyi ma hk'aw taˇ taˍ laˬ ceˇ. Teˇ nyi gaˇ lo g'a, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ la lo g'a, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˇ ve, yawˇ tawˇ na la meh. Hkawˇ hk'e te na tuˬ nawˬ ngaˬ shiˍ chehˇ yaˇ. Miˬguiˬ hkawˇ lo ngaˬ nawˬ, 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 nawˬ haꞈ, neˇ hehˉ teˇ hpaˍ haꞈ, nawˬ haꞈ ngaˬ cuˇ yiˍ chi hk'e te piˇ laˬ sheˍ. Liꞈ hpu liˇ hk'e g'aw g'a, Liꞈ hpu liˇ hk'e maˍ viˇ g'a. Hk'e te ve, tawˇ pa haꞈ te leh hk'e ca maˍ viˇ tuˬ liˇ hk'e uˉ nuˬ leh liˇ cawˬ hk'e maˍ g'a. Hk'e liˇ nawˬ maˇ ca maˍ viˇ lawˬ. Hk'e liˇ nawˬ maˍ k'oˆ viˇ lawˬ. Nawˬ awˬ to awˬ pon leh nawˬ ha leh htaˇ ha leh nawˬ te sheˍ lawˬ, nawˬ maˇ ha leh htaˇ nawˬ maˇ te. Nawˬ dawˇ cawˇ htaˇ nawˬ te, maˇ dawˇ cawˇ htaˇ nawˬ maˇ te lawˬ. Ngaˬ tawˇ hkawˇ ngaˬ mvuhˇ naw ma hkawˇ lo taˇ k'awꞈ leh ngaˬ neˇ hehˉ k'oˆ maˍ viˇ laˬ sheˍ, tawˇ hkawˇ chi liˇ neˇ hehˉ maˇ na yuˬ lawˬ. Leh k'oˆ lo gaˬ hkawˇ hk'e te le a nyi. Yawˇ lo ma, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˇ k'awehˇ le, yawˇ shaˍ haˉ e tawˇ k'awehˇ hk'e le na g'a chehˇ la le. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lo a ve chaw laˇ ngaˇ hawehˇ laˇ ve yawˇ chaweh jiˇ la leh Saˍloˍ bawˬ hk'oˆ lo yawˇ k'oˆ hpehꞈ k'oˆ ve le, shawˍ hpuˇ la leh, Neˇ hehˉ k'ai leh ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ ce. Ngaˬ g'a chehˇ leh a nyi leh, neˇ hehˉ k'ai leh ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te-oˬ ce. Awˬ pa Yaˇ hpu daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hawˉ lo baˆtiˆsaˬ piˇ-oˆ ce. Nawˬ ngaˬ chi hk'e ve te chehˇ-aw laˇ kaꞈ, maˇ heˆ a. Ngaˬ ha loˍ ve ngaˬ la lo heh, ngaˬ chehˇ lo la lo heh, ngaˬ tawˇ hkawˇ na gaˇ ve ngaˬ chehˇ lo la lo heh, la na lo heh, ngaˬ chehˇ lo la lo hk'awꞈ tuˬ lo heh, tawˇ hkawˇ na gaˇ ve, yawˇ ngaˬ ha ngaˬ ve tawˇ hkawˇ na gaˇ, ngaˬ chehˇ lo la lo, ngaˬ chehˇ lo maˇ la nawˇ ve, ไม่สนใจ I don't care. Chi hk'e ve a k'oˆ tuˬ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'e k'awꞈ ngawˬ sheˍ. Hk'e k'oˆ tuˬ tawˇ hkawˇ leh naˍ Liꞈ hpu hk'aw maˇ heˆ awˬ meh. Eˬ, neˇ hehˉ, ngaˬ shiˍ laiˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ na gaˇ bon yehˇ lo laˇ heˆ laˇ. Ngaˬ shiˍ laiˬ tawˇ hkawˇ na gaˇ ngaˬ yehˇ lo laˬ hehˉ. Chi hk'e ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha nehˬ hk'aˇ maˇ suh sheˍ. Yaˇ awˬ bon yehˇ lo liˇ la leh hiˉ a g'a hiˉ law. Bon yehˇ lo liˇ la leh hk'e hiˉ, a nyi dawˇ nawˇ leh bon liˇ law ve, a nyi dawˇ nawˇ leh bon law ve, hk'e te a nyi bon daꞈ suh teˇ nyi awˬ hk'aw lo ve teˇ ha pa ve hk'aˬ nyi nyi cawˇ le, 30 nyi. Teˇ hkawˇ ve hk'aˬ nyi shiˍ cawˇ le, 50 nyi shiˍ shehˍ shiˍ. Teˇ nyi ve hk'aˬ nyi mvuhˇ cawˇ le, teˇ shaˉ mvuhˇ chi mvuhˇ, teˇ shiˉ ve hk'aˬ nyi nyi le, suhˍ nyi. Awˇ nyi chi ve awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ yanˇ nehˬ liˇ yuˬ leh Liꞈ hpu liˇ maˇ g'aw, shu liˇ bon liˇ maˇ g'aw ve, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ liˇ maˇ k'oˆ maˍ ve, hk'e hk'e te leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh le, ha sheh ve pa shiˍ ka te ce ve, G'uiˬsha hk'oˆ te nyi hk'aˇ suh le, hk'e sheh pa taw ha sheh ve pa, a nyi dawˇ nawˇ meh, a nyi dawˇ nawˇ laˇ, a nyi dawˇ nawˇ laˇ, a nyi saˍ laˍ paˍ saˍ laˍ ma hpehꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon na hpehꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, awˬ viˉ hawˉ jaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ, chi teˇ hpaˍ hk'e dawˇ nawˇ leh hk'e te, chi teˇ hpaˍ tuˬ leh te ve ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ tuˬ leh g'a te ve law. Ngaˬ sheˍ, bon saˍ laˍ chi teˇ te, chi teˇ te, chi teˇ te, chi teˇ te, chi teˇ yanˇ leh bon hkawˇ ca maˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te ve, hk'e te Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh k'oˆ maˍ ve teˇ yanˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ g'a te ve law. Bon saˍ laˍ liˇ maˇ te, bon hoˉ bon na liˇ maˇ te, Hkriꞈ yaˇ hk'aw te g'a te g'a le. Hk'e sheh pa taw leh a nyi, bon saˍ laˍ teˇ hpaˍ bon hoˉ bon na teˇ hpaˍ liˇ hk'e g'a te law. Hk'e g'a te law meh. Hk'e g'a te leh g'a maˍ piˇ law law. Yaˇ nyi shaˉ teˇ shaˉ daꞈ jaˇ sheˍ. Awˬ yanˇ awˬ co-e awˬ hk'aw lo gaˬ sheˍ yaˇ. Telephone chi ve liˇ G'uiˬsha anˇ tuˬ yuˬ jaˇ sheˍ cuˇ yiˍ piˇ laˬ yaˇ. Technology hpawˇ te hpawˇ ve htaꞈ suhˍ kuˉ ke ve, mvuhˇ leh miˇ leh hk'aˬ lo cuˬ lo suhˍ gaˇ chehˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ. Nawˬ ngaˬ piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ shiˍ sheˍ kuˉ ke loˬ, kuˉ ke leh maˍ viˉ loˬ. Maˍ viˉ-oˬ. Nawˬ te mawˇ ve lehˬ yeˬ maˇ gaˇ. Liˇ nawˬ chi ve hk'aw hk'e leh kuˉ ke leh hk'e, awˬ hk'aˇ hk'e leh k'oˆ leh kuˉ ke ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shuˍ g'a na sheˍ yaˇ, g'a kaˇ sheˍ yaˇ. Ngaˬ bon laˬ htaˇ awˬ hk'aw lo ha pa teˇ ha pa neˇ ha pa g'a meh. Ngaˬ ve Facebook hk'aw hk'e kuˉ ke laˬ sheˍ, maˍ ke laˬ sheˍ, 340 hk'e taw gaˬ meh. 340 hk'e taw gaˬ suhˉ meuˇ kuˉ ke laˬ sheˍ, bon maˍ ke laˬ sheˍ. Ha sheˍ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ piˇ sheˍ chi sheˍ maˇ ngawˬ hawˇ, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ ngawˬ hawˇ, nawˬ paw sha sheˍ maˇ ngawˬ hawˇ, nawˬ ve nyi ma G'uiˬsha haꞈ sheˍ ngawˬ sheˍ yaˇ. Nawˬ hkawehˇ te g'a liˇ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ kanˉ te gaˇ sheˍ ngawˬ sheˍ yaˇ G'uiˬsha. G'uiˬsha haꞈ, haꞈ yawˇ G'uiˬsha ve kanˉ te gaˇ sheˍ, G'uiˬsha ve yawˇ ve awˬ lawn shu a shiˍ ve gaˇ k'oˆ maˍ gaˇ, yawˇ ve kanˉ te gaˇ sheˍ nyi ma haꞈ ngawˬ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha chi hk'e ve ngawˬ sheˍ yaˇ. Nawˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ sheˍ, nawˬ paw sha sheˍ, nawˬ awˬ hoꞈ awˬ ha daꞈ sheˍ maˇ ca ngawˬ laˬ ha meh G'uiˬsha. Hk'e sheˍ pa taw nawˬ hkawehˇ taw a shiˍ liˇ hk'e taw maˍ viˉ loˬ. Nawˬ yaˇ nyi a sha te chehˇ te yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ a sha te yanˇ htaˇ nawˬ hkawehˇ shiˍ liˇ hk'e bon lawˬ viˉ loˬ shu la. Dawˇ nawˇ leh bon lawˬ viˉ. Nawˬ mawˬ daꞈ te a htaˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh hk'e maˍ ve yoˬ. Nawˬ shaˍ hkiˆ hkanˍ maˍ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ lo cawˬ lo chehˇ ve dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Specially, a nyi ve Laˇ huˍ shi chaw, Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chehˇ sheˍ maˇ k'oˆ, Laˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ sheˍ maˇ k'oˆ, hk'e te a nyi Laˇ huˍ chaw hk'aˬ lo cawˬ lo chehˇ sheˍ teˇ hpaˍ dawˇ nawˇ leh hk'aˬ nehˬ lawˬ ve, dawˇ nawˇ leh lawˬ ve. A nyi Laˇ huˍ chaw le awˬ miˇ awˬ miˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e kiˬ la mvuh la ve leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ nehˬ, awˬ miˇ awˬ miˇ hk'e cawˬ la leh hk'aˬ nehˬ, shu chaw te leh iˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cuˇ caˇ leh G'uiˬsha geh bon hk'aˬ nehˬ g'a lawˬ ve, bon g'a lawˬ ve, bon g'a lawˬ ve, bon lawˬ shehˍ yiˇ jaˇ mehˍ. Liꞈ hpu nyi taw teˇ taw, a nyi chi ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ mawˬ gaˇ ve lehˬ, a meh a shiˉ ve awˬ hk'aw lo a ceh k'awꞈ k'oˆ yaˇ ve, nawˬ yonˍ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ nehˬ bon lawˬ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lehˬ miˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awehꞈ te yanˇ htaˇ, nawˬ yonˍ leh dawˇ lawˬ leh lawˬ chehˇ sheˍ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yaˇ-oˬ ce. G'a mawˬ-e te yanˇ htaˇ, hkawehˇ hkeh le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ ce. Nawˬ yawˇ htaꞈ nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ yoˬ. Tawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, nyi ma hk'a peu-eˬ, co ha hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ yonˍ leh yawˇ htaꞈ ha leh yawˇ geh bon lawˬ tcuh taˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ-e te yanˇ htaˇ yawˇ ha leh jaˇ tuˬ yaˇ-oˬ ce. Awˬ lehˬ miˇ yawˇ laˇ ce awˬ yanˇ k'o gaˇ ve, uˉ laˬ yaˇ shiˉ ve teˇ kuˬ a shiˉ, saˍ laˍ, a bu shiˉ g'awˇ laˬ sheˍ le kuˬ a tawˇ chi ve awˬ lehˬ miˇ lo hk'e k'oˆ laˇ ve. Hk'e te a meh nyi tawˇ te tawˇ mawˬ gaˇ ce. Hk'aˬ lo mawˬ gaˇ le k'oˆ ve, Tcuh yaˇ liꞈ, Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ naˉ nu 12 maˬ, Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ naˉ nu 12 maˬ chi ve htaꞈ teˇ geh g'awˬ maˇ ve hk'a shehˍ htaˇ paˍ, Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ naˉ nu 12 maˬ teˇ geh g'awˬ maˇ ve, Tcuh yaˇ liꞈ kaꞈ naˉ nu 12 maˬ kaꞈ naˉ nehˬ 5 maˬ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh g'awˬ maˇ ve, hk'e te leh, Peˍtruˆ htawnˍ hkawˇ lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ ce. Jawˇmawˇ Heˍroˆ lehˬ, shawˉ pawˍ hk'e yawˇ htaꞈ yuˬ tawˉ aꞈ leh, yuˬ tawˉ aꞈ tehꞈ te ve teˇ haˍ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ suhˍ caˆ nyiˇ caˆ hpeh taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ awˬ kaˬ lo zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ leh, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, yehˬ miˇ awˬ baˬ lo shaw chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ tawˆ la leh, bawehˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Peˍtruˆ ve niˆ kuˇ hpawˇ htaꞈ htaꞈ leh, Haˉ haˉ tuˉ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ htaꞈ nawˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, suhˍ caˆ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve laꞈ sheh lo yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, yawˇ ve laꞈ sheh lo kehˉ ce ve yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh lo kehˉ ce ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Haˉ piˇ suhˆ leh hkiˇ nuˆ tcuh-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, yawˇ htawˇ oˇ hk'e te ve yoˬ. Peuˬ leh, nawˬ ve a poꞈ lonˉ deh leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˆ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ tawˆ-e leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ te ve kanˉ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ leh, zuhꞈ maˉ mawˬ ve hk'e, awˬ ha awˬ hk'aw lo mawˬ ve tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ma lehˬ, shaw shehˍ hpaˇ awˬ lawˇ teˇ moˍ leh neˇ moˍ teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ ponˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, venˇ hk'aw loꞈ-e ve yoˬ. Suhˍ yehˬ miˇ lo gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ hui ma awˬ pon yehˬ miˇ oˇ ve yawˇ hk'aˇ yawˇ hpaw baˬ leh, yawˇ hui ma tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kawˆ cheˆ, yaꞈ hk'aˇ, tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw ceh teˇ maˇ loˬ gaˬ htaˇ, teˇ cawˬ haꞈ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve yoˬ. Hkawˇ hk'e te k'oˆ chehˇ shuˍ le. Tcuh yaˇ le chi ve awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e k'oˆ chehˇ shuˍ le, a nyi mawˬ e. Yaˍkoˆ leh Peˍtruˆ chi ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ leh, Yaˍkoˆ awˬ k'awꞈ tawˆ chehˇ ve tcuh yaˇ-oˬ. Yaˍkoˆ yawˇ leh k'awꞈ tawˆ chehˇ ve leh teˇ pawˆ Peˍtruˆ chehˇ chehˇ teˇ pawˆ Peˍtruˆ te hpehꞈ ve leh, miˇ poˍ yehˇ hk'aw kiˇ laˬ tcuh yaˇ-oˬ. Chaw hk'e leh faˍ ve laˬ shuˍ caˇ le hk'e, tehˬ tsuhˇ leh faˍ, tehˬ tsuhˇ leh miˇ poˍ hk'aw kiˇ laˬ tcuh yaˇ-oˬ. Hk'e te sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'e te le. Hk'e te sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ lo chehˇ laˬ leh, hk'e te awˬ moˍ hpoˆ laˬ leh bon haˉ ceh nu lawˇ e ceh. Peˍtruˆ awˬ pon bon haˉ ceh nu lawˇ e ceh. Yehˇ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ shawˍ leh, hkiˬ tcuh tehꞈ leh bon haˉ ceh nu lawˇ e teˇ yanˇ htaˇ hk'e hpehꞈ ve. Yehˇ hehˉ bon lawˇ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a ve taˆ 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 leh htawˇ paˇ ceh. Hk'e te teˇ pehˍ yehˇ leh hk'awꞈ maˇ piˍ ceh. Hk'e te leh, Peˍtruˆ shu yuˇ ve leh dawˇ ve leh awˬ ha k'oˆ leh htawˇ chehˇ dawˇ leh teˇ pehˍ yehˇ leh g'a ve hk'awꞈ maˇ piˍ ceh. Hk'e te k'oˆ hk'e yawˇ dawˇ heˆ dawˇ heˆ leh, Ngaˬ Peˍtruˆ k'oˆ ve sheˍ-oˬ, g'a miˬ hpaw k'oˆ leh, teˇ pawˆ lehˬ g'a miˬ hpaw leh geh hk'e yehˇ hk'e leh awˬ ma leh hk'e yehˇ leh g'awˇ tcuh laˬ hk'e ha lehˬ jaˇ ceh hk'e leh, G'uiˬsha a chiˇ mawˬ sheˍ ceh hk'e leh G'uiˬsha hk'e leh chiˇ mawˬ ceh kuˬ chiˇ mawˬ ceh G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ leh Peˍtruˆ a g'awˇ tcuh laˬ leh, leh, chi ve g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Peˍtruˆ a hk'e leh g'awˇ tcuh leh miˬ hk'aˇ suhˍ jaˇ ha lehˬ jaˇ. G'uiˬsha yehˇ hehˉ ve bon lawˬ hkawˇ na yuˬ leh, G'uiˬsha maˇ gaˇ ve Peˍtruˆ lehˬ k'awꞈ tawˆ chehˇ tuˬ g'uˬ chehˇ a maˇ htehˇ hk'e g'a ve lehˬ, dawˇ ve tuˬ. Yaˍkoˆ hk'aˇ suh k'awꞈ tawˆ chehˇ tuˬ yehˇ hehˉ g'uˬ chehˇ yaˇ jawˇmawˇ, Roˉmaꞈ jawˇmawˇ. Taˍ haˍ hk'e leh faˍ chehˇ ve, taˍ haˍ nyiˇ moˍ hk'e leh faˍ chehˇ leh, shu miˇ kuˬ yehˇ hk'aw shu g'aˇ miˬ te laˬ le hk'e leh, shaw hpaw baˆ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh leh, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ geh leh shawˍ gaˬ piˇ sheˍ yaˇ, shu caˉ teˇ hpaˍ le shaw nyi hk'a piˇ leh, maˇ tzuhˆ. Taˍ haˍ teˇ hpaˍ faˍ chehˇ teˇ hpaˍ le maˇ tzuhˆ. Teˇ chaw leh maˇ tzuhˆ. Yehˇ hehˉ teˇ chaw leh teˇ maˇ g'a mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'ai leh, Peˍtruˆ htawnˍ hk'aw yuˬ tawˆ e piˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Yuˬ tawˆ leh yaˇ k'aw sheh k'ai la maˇ cuˇ yaˇ k'aw ceh lo hk'a gaˇ, yawˇ yehˇ paˇ lo hk'a gaˇ, shiˍ k'ai ve laˬ ha leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hpaˇ daꞈ ve sheˍ, yawˇ teˇ kaˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hk'e te yawˇ yehˇ lo k'oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Yehˇ lo k'oˆ gaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ bon hpuˇ lawˬ chehˇ sheˍ yaˇ, g'aˇ miˬ htawˇ heˆ sheˍ yaˇ, g'a kaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw yehˇ hehˉ ha lehˬ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha na yuˬ leh bon lawˬ hkawˇ na yuˬ leh Peˍtruˆ liˇ g'a k'oˆ sheˍ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ ha lehˬ jaˇ, yehˇ hehˉ G'uiˬsha hk'e chiˇ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw leh, hk'e te sheˍ awˬ hk'aˇ awˬ g'a leh Roˉmaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ liˇ anˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te pa taw leh Peˍtruˆ hk'e te tawˇ gaˇ sheˍ na hk'aˬ ve na lehˬ, shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ liˇ dawˇ haˍ jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Hkawˇ hk'e te hk'aˬ lo ve naˍ maˇ shiˍ leh, yehˇ hehˉ maˇ shiˍ, G'uiˬsha anˇ tuˬ te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi ve bon lawˬ hkawˇ a G'uiˬsha na yuˬ sheˍ yaˇ. A nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na nyi ma tawˇ hk'a gaˇ hk'a leh, hkiˬ suhˉ teh leh bon lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha na yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Ha sheˍ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha maˇ na yuˬ maˇ te yaˇ-oˬ. A nyi G'uiˬsha yawˇ yuˬ chehˇ pa taw leh, a nyi hk'e lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ na yuˬ te yaˇ-oˬ. Nyi ma taˇ loˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo bon lawˬ sheˍ, awˬ lawn ha teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Ha sheˍ ve teˇ hpaˍ, mehˬ tcuhˉ ma nyi ma maˇ loˬ bon lawˬ sheˍ hk'a shuˍ, suhˍ jehˇ shehˍ hpaˇ leh yawˇ ve ปัญหา kehˬ hk'ai ve sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e te Peˍtruˆ htawnˍ hk'aw geh chehˇ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ jaˇ. A maˍ mvuhˇ htehˇ hk'e na g'a yawˇ k'awꞈ tawˆ chehˇ tuˬ daꞈ chehˇ sha pa taw yehˇ hehˉ dawˇ haˍ jaˇ. Iˉ maˇ leh yehˇ hehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpoˆ leh bon lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ htehˇ hk'e na maˇ g'a sheˍ, k'awꞈ tuˬ lawˬ ceˇ. Chi ve ha mawˬ sheˍ yaˇ, anˇ tuˬ yuˬ jaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e sheˍ pa taw leh ha sheˍ pa, a nyi ve a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hpaˍ laˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a nyi dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha na yuˬ tuˬ yaˇ, na yuˬ tuˬ yaˇ. Ngaˬ lehˬ a nyi hehˉ awˬ ma leh a liˇ lawˬ chehˇ-oˬ, ngaˬ yuˬ sheˍ yaˇ. A nyi awˬ ma leh a Laˇ huˍ Yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ ma leh a bon lawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh a nyi awˬ hk'aw lo le luˬ shiˍ shiˉ shiˍ maˇ g'a mawˬ sheˍ. A meh a naˍ chi teˇ hpaˍ le a nyi awˬ hk'aw lo luˬ shiˍ shiˉ shiˍ maˇ g'a mawˬ leh maˇ g'a kaˇ. Ha lehˬ tuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ le bon lawˬ feˍ, Manˬ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, Laˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ le a heh kaꞈ mvuhˇmiˬ teˇ awˬ maˇ g'a leh a bon hpuˇ lawˬ sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha hteˇ shiˍ cawˇ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'e chehˇ leh ha sha sheˍ pa taw leh, a naˍ naˆ beuꞈ chi teˇ hpaˍ le maˇ gaˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A naˍ chi naˆ beuꞈ chi teˇ hpaˍ le g'a pon sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A naˍ naˆ beuꞈ chi teˇ hpaˍ le laiˬ teˇ htaˇ a nyi hk'oˆ lo maˇ gaˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha shaw tawˍ shawˉ e g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi ve bon lawˬ sheˍ chi ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ, kanˇ paˍ cawˬ jaˇ sheˍ ha sha pa. Nawˬ ngaˬ, ngaˬ bon maˇ lawˬ, ngaˬ hk'e leh ngaˬ chi ve ngaˬ maˇ gaˇ, ngaˬ le teˇ chi pa ha maˇ cawˬ, ngaˬ bon maˇ lawˬ mehˍ. Ngaˬ heˆ lawˬ le ngaˬ bon maˇ lawˬ. Nawˬ maˇ lawˬ le, G'uiˬsha yoˬ sheˍ teˇ hpaˍ, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, nawˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ-oˬ kaꞈ htaˇ le, nawˬ awˬ pon bon lawˬ sheˍ pa taw nawˬ g'a pon sheˍ-oˬ, ngaˬ g'a pon sheˍ-oˬ. Dawˇ nawˇ leh bon lawˬ. Ha sheˍ ve pa. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo bon saˍ laˍ teˇ hpaˍ a nyi Laˇ huˍ leh maˇ heˆ, Kaˇlaˇ chaw laiˉ ceuˬ chaw a hk'aˬ na bon lawˬ chehˇ sha G'uiˬsha ha hkiˬ suhˉ tehꞈ leh, teˇ pehˇ maˇ lo taˇ laˬ lo le yaˇ k'awꞈ hk'aˇ lo hk'e hkiˬ suhˉ tehꞈ leh hk'aˬ na laˇ k'awꞈ chehˇ leh bon lawˬ chehˇ k'awꞈ mawˬ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi hk'e taw maˇ te chehˇ pa taw leh a nyi awˬ hk'aw lo le maˇ gaˬ teˇ hpaˍ a nyi G'uiˬsha yoˬ ve. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw hteˇ shiˍ cawˇ shiˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ geh yawˇ maˇ chehˇ haw ce. Hk'e sheˍ pa taw hk'e te bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ na yuˬ leh hteˇ shiˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ na yuˬ leh gaˬ ve teˇ yanˇ-oˬ leh, liꞈ hpu k'oˆ k'oˆ laˇ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yaˇ shawˉ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo k'oˆ a gaˇ sheˍ. Naˍ baˬ teˇ maˇ bon lawˬ ve mehˍ, dawˇ nawˇ leh hk'e bon lawˬ ve, teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon lawˬ ve, bon lawˬ sheˍ a yiˇ jaˇ leh, nawˬ dawˇ cawˇ sheˍ htaˇ nawˬ bon lawˬ ve, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ nawˬ bon maˇ lawˬ ve le teˇ maˇ nawˬ hk'aˬ htaˇ le bon lawˬ ve, nawˬ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ ve chehˇ G'uiˬsha shiˍ chehˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ teˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ le, hk'aˬ lo chehˇ le, a nyi bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha na yuˬ chehˇ-oˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha sha piˇ-oˬ, G'uiˬsha bon jaˇ, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha sha piˇ-oˬ leh k'oˆ leh chi hk'e k'awꞈ k'oˆ a sheˍ yaˇ-oˬ, bon lawˬ ve teˇ geh Awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˍ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi hk'oˆ daꞈ shiˍ kehˉ shiˍ shiˍ nyi chi awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ chi hk'oˆ nawˬ shiˍ sheˍ sheˍ Awˬ pa-oˬ, a naˍ chi ve COVID-19 chi pa taw leh ngaˬ hui ve a teˇ geh hpawnˬ laˬ hkuˇ la leh nawˬ ve g'uˇ suhˍ lo hkuˇ la leh nawˬ a kuˬ piˇ leh nawˬ a chiˇ mawˬ tuˬ awˬ yanˇ chi ve leh ngaˬ hui maˇ g'a k'oˆ g'a sheˍ leh maˇ hpaw sheˍ, teˇ geh la leh hpawnˬ la leh nawˬ geh a kuˬ piˇ tuˬ le awˬ yanˇ le maˇ g'a sheˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ ngaˬ hui nyi ma maˇ loˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nyi ma maˇ loˬ ha lehˬ jaˇ. Nawˬ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ le chiˇ mvuh chehˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yehˬ kaꞈ lo chehˇ chehˇ ve a, nawˬ ha hk'e ne yonˍ sheˍ, nawˬ ha hk'e ne haˆ sheˍ, nawˬ nyi ma awˬ tawˇ hk'e ne yonˍ leh nawˬ a chiˇ mvuh chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve daꞈ shiˍ kehˉ shiˍ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ciˉ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai ha sha leh gaˬ ve yoˬ. Na yuˬ a laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, a naˍ naˆ peu-eˬ chi teˇ hpaˍ laˇ sheˍ pa taw leh bon yehˬ lo liˇ maˇ k'ai sheˍ pa taw leh, a shu yawˇ hk'aˇ ve awˬ yanˇ hk'e leh Yuˇdaꞈ shu hk'aˇ a loˍ taˇ pehˍ ha maˇ g'a te tuˬ dawˇ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ leh gaˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ chi yuˬ leh nawˬ ve kanˉ te tuˬ, nawˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, nawˬ a kuˬ piˇ tuˬ, nawˬ ha chiˇ mvuh tuˬ, awˬ yanˇ chi ve hk'e ne yehˇ g'a tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai ha sha leh gaˬ ve yoˬ. Na yuˬ a laˇ taꞈ chi taˇ ba laˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ pon dawˇ nawˇ daꞈ leh bon hk'e lawˇ daꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ leh awˬ hk'oˆ lo dawˇ nawˇ tcuh ve leh hk'e bon lawˇ tcuhˉ taˍ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ awˬ ha hpu chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai ha sha leh gaˬ ve awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˍ e jaˇ sheˍ G'uiˬsha, ha k'aˬ ha pehˇ e jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Teˇ ceuˬ le le teˇ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ lehˬ teˇ ti teˇ kaˇ le awˬ hk'aw chehˇ sheˍ, anˇ tuˬ e jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e sheˍ pa taw leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ a chiˇ mvuh chehˇ sheˍ yaˇ, nawˬ geh lawˇ hk'aw chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le a pa daꞈ sheˍ kehˉ sheˍ shiˍ nyi chi awˬ hk'aw lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ cawˇ yehˬ lo maˇ hpaw k'ai hpuˇ k'ai le a, nyi hehˉ hk'aˬ lo cawˬ lo chehˇ le a, nawˬ haꞈ yonˍ sheˍ, nawˬ haꞈ haꞈ sheˍ, nawˬ haꞈ chiˇ mvuh sheˍ, nawˬ geh lawˇ hk'aw sheˍ, nawˬ ve bon hkawˇ maˍ sheˍ, nawˬ awˬ pon shaˍ hkiˆ hkanˍ tuˬ chi ve awˬ g'aˇ maˇ nuˇ k'ai tuˬ maˇ, pehˉ k'ai tuˬ maˇ, mehˉ k'ai tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha ve daꞈ shiˍ kehˬ shiˍ ha hpu, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh shiˍ k'ai ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Na yuˬ a laˇ taˇ chi taˇ baˇ laˇ pa-oˬ, daꞈ dawˇ nawˇ leh lawˬ gaˇ sheˍ pa-oˬ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve a, awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'awꞈ na k'awꞈ htehꞈ ve leh hk'e nyi ma haˉ haˉ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e leh k'ai leh hk'e leh ca maˍ viˇ tuˬ, lawˇ kiˍ lawˇ k'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'e leh k'ai leh ca htehꞈ hk'aw viˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ shiˍ k'ai ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Iˉ heˆ g'a k'ai g'a yiˍ g'a laˇ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo maˇ g'a dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ, nyi ma maˇ luˇ maˇ hpehˇ bawˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ha hpu chehˇ leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha, Haˍleˍluˆyaˍ, Haˍleˍluˆyaˍ. Ponˬ laˬ peuˬ sheˍ awˬ nyi awˬ ha awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ heh nawˬ ha yonˍ sheˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ leh nawˬ meh a cuˇ leh bon lawˬ sheˍ pa taw leh pa-oˬ, ngaˬ heh awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ hpehˇ bawˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le maˇ g'a kaˇ maˇ g'a hpuˇ maˇ g'a mawˬ chehˇ sheˍ. Nawˬ awˬ bon a chiˇ mvuh sheˍ yaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ e jaˇ sheˍ G'uiˬsha hpehꞈ sheˍ pa taw leh, teˇ nyi le teˇ yanˇ leh nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai gaˬ chehˇ pa taw leh pa-oˬ, bon jaˇ, bon jaˇ pa-oˬ, bon jaˇ. Leh yaꞈ nyi lawˬ gaˇ sheˍ pa-oˬ, ngaˬ heh ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo le a nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ nyi ma laˇ sheh hk'e ca daꞈ leh, nawˬ geh laˇ sheˍ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'e yuˬ cehˇ leh ngaˬ heh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ gawˇ leh g'a chehˇ tuˬ, ngaˬ heh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ gaˬ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ bon naˍ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ k'ai sheh k'ai leh ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Taˇ shiˉ taˇ baˇ laˇ pa G'uiˬsha-oˬ, naˆ mawˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw le a chaw naˆ teˇ hpaˍ g'a ha shaˍ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'e nyi ma haˉ haˉ sheˍ awˬ hk'aw lo, nyi ma ha leh sheˍ awˬ g'aˇ hk'e leh cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, iˉ heˆ hk'e leh chaw naˆ hk'e leh gu na e viˇ g'a tuˬ, chaw naˆ teˇ hpaˍ ha caˍ vaˇ caˍ htawˇ e teˇ yanˇ htaˇ iˉ heˆ hk'oˆ lo a naˍ maˇ g'a tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu hkeh chehˇ leh ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Chaw naˆ teˇ hpaˍ leh ha naˍ vaˇ chaw a shu k'awꞈ na la hkehˇ la leh, a shu yawˇ hk'aˇ miˇ yaˇ a shu yawˇ hk'aˇ yehˇ k'ai lo hk'e k'oˆ e gaˇ leh, caˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ hk'e k'awꞈ ca leh k'awꞈ te k'ai chehˇ g'a tuˬ nawˬ shiˍ k'ai ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Na yuˬ a taˇ shiˉ taˇ baˇ laˇ mawˇ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, taˇ nuˬ a taˇ ha teˇ hpaˍ leh dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ sheˍ pa-oˬ, iˉ heˆ teˇ hpaˍ pa taw leh ngaˬ heh miˬguiˬ hk'oˆ lo gawˬ leh g'a chehˇ chehˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Iˉ heˆ awˬ hk'oˆ leh caˇ maˇ daꞈ zuhꞈ maˇ daꞈ mvuhˇ k'awꞈ mvuhˇ hk'a hk'aˬ htaˇ le, ngaˬ heh miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ faˍ leh ha shaˍ chehˇ sheˍ. Iˉ heˆ awˬ hk'oˆ leh nawˬ awˬ ha hpu chehˇ leh hk'aˬ htaˇ le shiˍ k'ai ha shaˍ leh gaˬ ve yoˬ. Taˇ shiˉ taˇ baˇ laˇ mawˇ nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, na yuˬ a laˇ taˇ shiˉ taˇ baˇ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ heh Laˇ huˍ shiˍ yaˇ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo chehˇ sheˍ, hk'a ti chi ti lo, North Carolina lo chehˇ sheˍ maˇ k'oˆ, Minnesota lo chehˇ sheˍ maˇ k'oˆ, hk'aˬ lo chi lo chehˇ sheˍ, nawˬ heh hk'oˆ lo shiˍ k'ai ha shaˍ leh gaˬ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Maˍ mvuhˇmiˬ, Haiˍkaˍ mvuhˇmiˬ, Vietnam mvuhˇmiˬ, hk'a ti chi ti lo chehˇ sheˍ ngaˬ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ hk'oˆ lo nawˬ oˇ ve ha shaˍ leh hk'aˬ htaˇ le shiˍ k'ai ha shaˍ leh gaˬ ve sheˍ. Na yuˬ a taˇ shiˉ taˇ baˇ sheˍ leh, yaꞈ nyi hk'a lawˇ hk'a hk'aw chehˇ sheˍ hk'a peu-eˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha, Yaˇ hpu G'uiˬsha, Awˬ ha hpu G'uiˬsha, shehˍ g'aˇ teˇ g'aˇ ve awˬ meh a chu leh, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha na chiˇ mvuh leh lawˇ hk'aw chehˇ shiˍ k'ai sheh k'ai ha shaˍ leh gaˬ laˇ na yuˬ a laˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Haˍleˍluˆyaˍ.